Viis, kolm, kaks, üks, läks. Parem kolm ja 110. Ja parem viis, 30. Parem viis, jah. Sinna, sinna. Kus mõttes? Vasak oli. Ai, jah. Sorry. See oli see, kus muutus toimus. Parem viis. Parem viis, jah. Vasak kolm ja 60, parem viis. Kinni. 100. Ma olen ära kadunud, vasak kolm. Vasak viis. Ja parem puts ja ma ei saa aru, kus me oleme. No siin on radapidi lihtsalt. Parem viis. Ja siin on mingi pikem maa. Parem viis, 40, vasak kolm. Vasak kolm ja 30. Vasak viis. 30, parem viis. Ja 30, parem kaks. Ja 80, maha, vasak kuus, ülikitsas, finish. Ülikitsas. Vasak kuus, veel ei ole, finish, veel ei ole, veel ei ole. Ah, siia. Vasak kuus. Katastroof. See vahele, eks? Okay.